volaría, yo escaparía, entro jardinería, miro tu brujería y entro jarronería. Pienso en tus versos y me deleitaría, deleitándote la ropa, cosa por cosa, y mira, sé que de tu cuerpo poesía, musa, por ti cada poro brota. No sé si tengo el alma rota o se me escapa otra, o solamente mi alma tiene ganas de otra copa, o más bien estoy rapeando para mi tropa. Opa, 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 que no pare, no ha parado y no va a escapar, y ya me quiero escapar de este lugar. ¿Cuánto ya nos queda? Es el tiempo lo que hoy define, mientras otra vez nos queda en nada, buscando algo de escena. Esta es nuestra escena, el rap, un par de cosas obscenas. Como me encanta esa nena, como me encanta el beat que suena, y yo dispuesto con un micro para darle otra faena, mientras gira en la esfera. Acá con mi lapicera, desde esta pecera, tratando de entender que el mundo allá afuera era como el señor Hidalgo escribiendo desde una higuera, representando esta era. Esto que era, como es que fuera Veracruz, no todo es tan Veracruz, de que se contienen